Maone teenager yake nde nkhani ikupanga trend pa social media. Mtsikana uyu dzina lake Ashley Jenay wa zaka 31 ndi influencer komanso content creator wa ku Miami ku USA. Ananyamuka ndi chibwenzi chake anapita ku Tanzania ku holiday ku Zanzibar. Anali ku resort yabwino kumeneko, moyo wabwino, amaonesa zinyama chani wildlife, amaonesa proposal, anaika zithunzi za proposal yake. Mamuna ayo atafusira banja, mamuna ayo dzina lake akuti Joe McCann. Nde zabwinobwino akupanga post online mena kusangalalira ma proposal chani kuti kunjoya ku Zanzibar. Nde sizikudziwika kuti zakhala bwanji, koma kwalengezedwa kunena kuti Ashley wamwalira, wazipha. Kuzipha kwake ampeza atazimangirira. Tsono anthu ena anatutumuka maka abale ake kuti munthu amapanga posti zosangalala bwinobwino, chilichonse chimaoneka ngati chili bwinobwino, chapangika nchani kuti nthawi yomweyo ankuoneka kuti angopezeka kuti amwalira. Nde after kufufuza anthu enanso akuoneka okwiya kunena kuti mamunayo amaoneka kuti amapanga post pa social media pake bwinobwino ngati kuti palibe chomwe chikuchitika. Koma apolisi achita check ma details, ndipo apolisi anena kuti munthu itampeza wazitani, wazipha kwake wazimangirira. Komano pali vuto lonena kuti akuti uthengawo onena kuti munthu wazipha waperekedwa mochedwa, monga azibale ake auzidwa 2 days later. Ndaonera kuti ifa chani anthu amva mochedwa. Pali mafunso ambiri surrounding imfa yake, komanso apolisi anapanga share kuti Ashley ndi mamunayo anali atayambana moti mpaka na hotel anapanga separate kuti iwe ukakhale kwa iwekha, iwenso ukakhale kwa iwekha, kuti alesi akagone kwake. Pamene achita separate po mpamene afterwards Ashley wapezeka kuti wazipha. Ndi anthu ena sakumvetsa yakuona ngati kuti mwina bamboyo wapangapo kanthu, koma apolisi sananenepo zimenezo. Of course atafufuza, komanso azibale ake ati sakumvetsa kuti munthu amaoneka kuti akusangalala, kunjoya, kuti anapezeka bwanji kuti wazipha. Kuti mafunso ndi ambiri, koma achibale akukana, akuti pafufuzidwebe. Nde akufufuzabe kuti mwina apezapo zinthu zina, koma so far chomwe chachitika nchimenecho. All social media ikuoneka ngati kuti sikumvetsa izoti mmene amaonekera kuti akusangalala angapezeka kuti wazipha. Kwa ineyo ndizovuta kunena kuti unless pakhale kuti pali chifukwa chenicheni cha tangible kuti angaloze kunena kuti mwina bamboyo wachitapo kanthu. Koma ngati anena kuti anachita separate kuti wina wakagona wina uku, ndi winayo akapezeka kuti wazipha. Komanso vuto la mental health, mavuto a munthu ndovuta kwambiri, kunena kuti munthu amatha kuoneka ngati akusangalala outside, koma zili mkatikati anthu mumakhala kuti simukudziwa. Ndizongovuta kupanga conclude kuti chenicheni chachitika ndi chani. Koma so far nkhaniyo ili paliponse anthu akuyikamba kwambiri, ambiri akupanga conclude kuti mwina china chake chanchitikira wamphedwa. Chenicheni chimveka kusogoloko, koma so far nkhani yake yomwe ikupangika ya Ashley Jenay zomvetsa chisoni kwambiri kuti munthu at the height of her life iye amachita look forward kwati chani, ngopeza kuti zimenezo zachitika. Nkhani yake ndi imeneyo zikomo kwambiri.